Igama lakhe nguTaonion Neve. Yindoda yalapha eMampingeni, eMqanduli kweliphondo leMpuma Kapa. uTaonion Neve uthi ucela abantu abangoosisi abafuna ukuzilolonga, uthi oosisi kuphela. Uyiphindaphindile ke leyo ipati, wathi ndithe oosisi, ndithe oosisi 2, ndithe oosisi 3, ndithe oosisi 4, ndithe oosisi 5. Andikathethi ngoobhuti okwangoku, ndisathe oosisi. Uthi loo nto ufuna ingene ezinkonqeni zomntu wonke, kwenzele umntu angathi mhlawumbi lo bhuti uyindlavini xa emnika uphumaphele apha kweli ziko lakhe lokuzilolonga. Igama leziko eli lobhuti uthi ngu-Four Strokes Training Centre. Uthi uhlangabezana nabantu abangoosisi abafuna ukwehla esiqwini, abantu abangoosisi abaxakene nezisu, abantu abangoosisi basanda kubeleka, abantu abangoosisi abalungiselela amatheko, imitshato, abantu abangoosisi abalungiselela ukhuphiswano lonobuhle, njalo njalo. Uthi ngabantu abangoosisi abavumelekileyo abo ukuza apha kweli ziko lakhe lokuzilolonga. Ndambuza uba uthanda ubatreyinisa nini uTaonion Neve. Wathi lo bhuti ixesha elininzi ndithanda ukubatreyinisa phaa ngorhatya lwemivundla. Ndathi ke ngoku abantu abangoobhuti xa msithi mhlawumbi umntu ukhaphe umntu wakhe wathi andifuni umntu ongubhuti kuyam iyadi, ndifuna ubona wamconda umntu ongubhuti kuyam iyadi mna. Ndathi noba kutheni lo bhuti ngabafuna into ngoobhuti nje. Uthi lo mfana abantu abangoobhuti ngabantu abanayelekenqe kakhulu, ngoku woyikisele iinto zakhe mhlawumbi bazibiwe. Ngoku yile nto esithi yena afuna abantu abangoobhuti yena kwelakhe iziko. Abantu abangoosisi uthi abanye abasandithanda abantu abangoosisi, abantu bamele kaloku ukuthanda ngoba isinqasa kwezi silusi. Inoba awuxelile abantu balapha eMqanduli ubona kule ndawo. Uthi kuphi apha? Uthi axelele abantu asemaMpingeni uba kwenzeka nto ngolife wakho. Uthi hayi bo bro, uthetha nto ndiyazijimela mna. Ndathi yeya ke. Uthi lo bhuti uyacela ukuba abantu bangamjongi ngamehlo angahlambulukanga, ngoba khona abantu mhlawumbi bazigqibeleyo ngaye. Ucela abantu bazokuandastenda apha kuye xa benengxaki naye. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguNomapani Sarhomoya, ndisemaMpingeni apha kwindawo yaseMqanduli kweliphondo leMpuma Kapa, ndizoandastenda.